Dame na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang dong asapor siaw di bagasan Tuhan Yesus, terbuka bibelta, sian poda, biddu 15, mamukta sian ayat sada, jalamar haujungan di ayat sia. Tajaha marsikat soring, sungonoma hatana, laos tapai hutihut ma. Alus nalabok pau burimas, alay yang gohata na horas mabahen marsijongjong ati-ati. Manatap manonggor do mata ni Jahoba tulia portibion, marnida halak na jahat doho na dengga marroha. Halak nauto maka suguhun pangajaran niya mana, alay jol mana bisukdo manang ise na marate-atehon pisang-pisang. Pamangan ni halak na pistar mana burhon parbinotoan, dang songoni anggorohan ni halak na oto. Marbias-bias dorohani Jahoba midadalan ni parjahat, alay dihahulongi rohana do manang ise namaryakon hati goran. Ido sahatna, oras madihita saluhutna. Damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus. Adong hata namadok, jolo ni dilat bibir, asa ni dok hata. Adong muse hatai namadok, mulutmu adalah harimaumu. Adong muse namadok, boido marhiti sakka babahata paturehon, alay boido marhiti sakka babahata dinalaho mabesigu. Damang dainang dipaingot hata ni Tuhan marhiti habisuhon ni parpoda manang ima Raja Salomo. Tung matcay gudang tutu poda naung pinasahat ni debata laos dipasahat ibana muse marhiti-hiti habisuhon na siya debatay. Dipaingot tita na parjolo asa bohado mabahen mamakke hata. Bohado tutu hita dinalaho mamakke si magkudapta, dinalaho pasahaton ganup nasahatay. Bohado tutu hata na dinggan, bohado tutu hata na tikor, bohado tutu hata na sitong. Malotung dia kari parpudion, godang tabigi akka na marjaji, godang tabigi akka hata-hata, didok maling, HP teriak maling, makana gabi adok nama dok, molo didok kue-kue nak berarti bana par tiga-tiga kue, molo didok disi sayur-sayur ninna berarti bana par tiga-tiga sayur. Jadi bolo adong nuaing na maswarahom muse, pembohong penipu, gudang akan humurang dibahen ninna panakko, unang-unang ibana na panak. Jalam yang marhiteho ni damang dainang ikomanat dohita, ala memang nunga gudang na teruji, bohado na didok ni sasahalak jolma, tu nasasitong na. Didok rupa ni tigor, ape sasitong na dang tigor, tarboto doi, sama malo-malo ni badidi inna mangakat, sehari-sehari pasti madab. Sama malo-malo ni jolma mana bunihon nakana bau, manang na angur pasti do tarboto to. Na tigor pe iba na tarboto, na denggap pe tarboto, na hurang denggap pe pasti tarboto. Alani damang dainang ikomanat, alaniah didok sungoni ayat 3 didok, manatap manonggor romanat mata ni Jahoba tulia portibion. Marnida halak na jahat do na denggam marroha.
Jadi dangadong nabuni. Suadong nabui tarbunihon siana dupan di Jehovah di bata. Makana didok hataon dia nasasitong na imanata pasahat. Dia nadinggan na imanata pasahat. Dia donatigori imanata ulahon. Asa tutu Jehovah de bata manata pitape sian hamuliaon nai gabe makorhon pasu-pasu di bagasan parmulunta. Damang dainang napaduahon. Bohado hita asa marhiti hata naruar sian simak kudapta makorhon dami. Gudang dohalak napasahaton hatana bohama asa dinggan. Gudang dohalak berencana dinggan. Alai bolo carana salah, kemungkinan besar nadinggani pedang tergapai dan tercapai. Gudang dohalak mangeahya kanauli. Alai bolo dang ulido carana ra haulioni pe boy gabe mago, boy gabe tinggal, boy gabe dang tarida be manang dang dapokta. Alani didok molo adong do rencana tapatupahon nadenggan berarti ikon sianulaon nadenggan. Jika kita berencana yang baik, pasti perencanaan kita dan yang kita laksanakan untuk menggapai cita-cita perencanaan itu juga harus yang baik, bukan dengan jalan yang kurang baik. Sarupa doi damang dainang, molo adong tolu dalan, na perjolo madalan, pasti do dang sahat kita tu inganan nalaho tagapay dang sidalanan ni. Napaduahon dalani kemungkinan sahat kemungkinan daong. Ipera ragu-ragu dojol. Napatuluhon adong dalan gajang peon maol peon rahis pedalanon alai bolong apas tido siani boy sahat. Ido sidalanan ni jol. Pasti ido nalaho sidalanan. Artinya damang dainang dinalaho patupahon sada penggapaian cita-cita. Manang rencanata ahanalaho si patupauta napasti naima. Maol pei, bakol pei, borat pei, iko sidalana. Ada songonido hita na mangihuto Tuhan Yesus. Didok ganup nasa nalaho mangihuto nawi konituhu silang natuibana. Bolo didok manuhu berarti naborat. Naborat artina dang neang-neang, dang di hati kating, alai dituhuk didok hatani Tuhan Yesus. Artina damang dainang alayadong sada kepastian disi. Ganup nasana porsea di ibana dapotak kanguluan. Ganup nasana porsea di ibana dapotan. Ganup nasa naung pinarade ni Jehovah di bata. Manang nasongod dia na pinarade ni Jehovah non. Diganup nasa na hinaholongan na. Asing ni na pinarade na diganup nasa paranguluot tanway. Napatuluhod damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Bohado hita nalaho pasahaton poda nauli poda nadinggan. Marhita poda ni Jehovah di bata sian hati goranna. Parjolo do tutu hita marsiajar mangoloi di puda. Makana didok halak nauto maka sogohon pangajaran niya mana. Amana lapatan na dison naut tua manang senior ate. Manang naung parjolo madai sira ni parngolwonon. Naung parjolo manada hata hasitongan. Naung parjolo majalo pasu-pasu siat Tuhani. Alayang guasiasi marhiti siani hasidaud ni roha di bagasan doi didok muse di ayat 4. Damang dainang na hinaholongan. Parjolo do hita majalo akapoda nauli doho nadinggani. Lao sabohape inna asa ido dalatta muse pasahat to nakapoda nauli doho nadinggan. Siat dia sahat poda nauli na siat debata tu hita. Molo soolo do hita mabegi hata ni debata. Molo malas do hita dinalaho martinangi di hata ni debata. Tajaha pe hata natar surati alai dang boy dilapati roha nang pikirata. Ala so tulus sita mangulahon ganup nasa pajowon ni Jehovah di bata. Sarupa damang dainang adong salak mador doho anggota na manang anak buana.
hula hope hatami ninanggotana manang anak buah naon. Hape sohya ditangihon hatani maddor naon. So dia dope didok hula hope ngain na ibana. Sedia boto onna ganup nasa mangulahon nakaulaon na dinggani. So ngopadok ni manang komando ni maddor naon. Sedia boto onna nang nalaw boto onnay. Diulay bana pe marhite parbinotuan nama. Marhite parbinotuat tasadiri nga taboto tarbatas do. Alani damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Tung macay rikot nai majalupoda mameopoda makahangaluhopoda doho pasahatok puday. Parjolo majalupoda na mangihut dinalaho mameo puday. Dungi makahanguluhosa mangulahosa. Dungi muse pasahatok puday dang say holan di kita. Makana biasana las bohape sahala guru pasti umalos yan aka sisean na. Pasti umalos yan aka murid-murid na. Alangaso malibana mengajar huni. Jalai ko berusaha do ibana boha patorak koni. Pasti umalo. Makana dido sahalak na olo ibana pasahaton poda na di ibana manang didok ibana gabe saluran berkat parhitian ni pasu-pasu. Margadda do ibana musiaka pasu-pasu. Pasu-pasu ida kola diarta portibi namang doho dainang. Alai na parjolo di parbinoto pe pasu-pasu. Di pangatusio di bisuk partodio pe pasu-pasu. Na luar biasa nasohasuhatan ido sa sitong na pasu-pasu. Dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Dung taboto madapo puday, dung dapo tak kita di poda nauli doho na denggani. Dang gabi dok konon hita muse, dangolo muse majalu poda. Torus do hita gabe hasahatan ni poda. Torus do hita gabe si piok poda, si jalo poda. Alana dang mar nasai ganup nasa sahala guru pe ibana dinalaho torus marsiajar. Ala berkembang do torus ganup nasa akka parbinotoan, berkembang do torus ganup nasa akka nauli doho nadenggani. Bolo tungpe nauli itatap alai pasti do berkembang. Damang dainang alani didok di bagasan epistelta naung tajaha nagabijanita di hari Minggu. Tuhan Yesus dohau anggur nadenggan. Ibana do tutuhau angguri nauli doho nadenggan situtu. Sian marhitei didok kita karatinga. Molohita ratingna berarti ikolohot matubonan yang kuri. Asamar parbuehon parbuena denggan na gudang. Parbuena denggan jala na gudang. Punya kualitas. Jala memang marhitei damang dainang ikolohot dohita tusi asaboi taparangehon ganup nasapoda nasahat wita. Jala asaboi simak kudat tapasahat tonakapoda nauli doho na denggan. Namangihut damang dainang di bagasan jabuni halak partigor do godang artak. Aya onom ati. Godang artak. Arta na didok na dison ima pasu-pasu sinakan. Godang artak, arta di partodion, arta di parbinotoan, arta di solusi, arta di ganup jalan keluar dohot akalan na asingna, naboi tutu patubuhon hamajuon naboi patubuhon lasnirohan. Alani dihita tarpasu-pasu do tutu nama jalopoda. Dakolan ibana habauran na manang songo salangi hola laos-laos songo ni aeki daong. Alai na parjolo songo salangi sadiri molo tabereng ma paraloni molo sumba doadong na kotor di bagasan olo do maol mardala naiki. Olo do maol mardala pasu-pasui. Maka nagabe maol hita dinalaho pasahat topo dan nauli do na denggan. Alai bolo denggan do salangna manang paralonna mardalam muse aiki pasti do ibana mardalan doho stabil doho denggan boima pakeon ni akan namamake aina. Atong dihita nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Naparpudi didok. Sudedo hita didok ikom mameleho diri tu jahu badi batang.
jalai ko pasahato pilihan tu Jahuba di bata. Dalan nalaho pasangapon Jahuba di bata, songo tangiang ni pilihan ni sadiri. Alay ahamadidok, marbias-bias do rohani Jahuba bida pilihan ni halak parjahat. Moloso ias do rohana, molosian hajahatot do dapotna. Unang adong istilah dihita na membenarhon istilah Robin Hood ate. Manako ibana sianan diurupiak kana pugus manangak kana humurang. Unang tadok na dinggan si songoni ulaon na pengasala ngamanako ate. Memeras dohot akal dalan na asing. Alani alasan na dibayan ketidakadilan sosial. Tidak ada alasan ketidakadilan sosial mabahik kita gabit swadil. Tidak ada alasan karena kesusahan kita melakukan yang jahat. Ay sumangap biyaw pasti do manako. Dang adong istilah songoni. Ay halak Kristen nasah kabona doho Tuhan Yesus Kristus. Jalabonana Tuhan Yesus Kristus dakea naruar sian ibana. Dakea na humurang na sahat sian ibana. Alay nauli doho nadinggan nalabok dohatana manotong mangalusi molotung pe dilisingi ibana. Molotung pe komersiat pamatang na manaw nakahina hacit dinalaho manobus paluaho kita. Atong damang dainang tapasahat ganup nasa dirita gabe hasangapon di debata marhite-hite akapabahenata na dinggadto. Marhite-hite akanauli na pinasahat ni debata ido targuguhok kita mangulahon akanauli. Atong marsangap matuhani di bagasan parngulwota. Alana dihaholongi rohanado manangise na mariakon hatigoran. Atong hatigoran siya debatado mulana. Ido natumigor siya nakahatigoran nadong di bagasa portilyon. Las dorohani debata martinangi diganup nasa tangiang pamujian niakana porsea tu ibana. Molo say manotong ibana mangulahon na siya debatai. Jala posma rohani ganup nasana porsea. Dang pasobuon na hita diganup manotong di hamaoloni. Alay tarpasu-pasu do hita marhite naung las rohani Jahuba debata. Atong marhite huriana las marohani Jahuba debata. Ala taulahod do songon na pinangido ni rohana. Amen.